programa merenda eskolár iha Eskola Ensinu Báziku Sentrál dezde dezembru to'o agora seidauk hahú, tanba iha mudansa ba koordenadór ekipa jestaun merenda eskolár nian. Diretór Ensinu Báziku Sentrál dezde dezembru, Calixto Guterres, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, tersa-feira loron 4, fulan Fevereiru tinan 2025, iha nia knaar fatin eskola dezde dezembru, Fatuhada, Dili. Calixto haktuir, koordenadór ekipa jestaun merenda eskolár tuan ne'e, tuir teste ba bolsu kandidatu profesores nian, no pasa ona, no daudaun ne'e iha ona munisípiu Baucau, postu Venilale. No koordenadór tuan ne'e la fó hela relatóriu no karta rezignasaun hatama ba parte eskola. Nune'e programa merenda eskolár iha eskola refere to'o agora seidauk la'o. Merenda eskola, horiseik eskola sentru balun hala'o ona, só dezde dezembru seidauk bele hala'o, tanba iha mudansa uitoan kona-ba koordenadór EJP. Tanba koordenadór EJP ne'ebé tuan ne'e, bainhira nia tuir tes ba bolsu kandidatu profesór nian, nia tes nia pasa tiha, daudaun ne'e nia iha munisípiu Baucau, postu administrativu Venilale. Entaun bainhira nia pasa tiha husi bolsu kandidatu nian, nia la fó hela relatóriu ruma, la halo karta rezignasaun, entaun ikus mai maka eskola bele buka fila fali kandidatu para atu bele substitui fila fali nia fatin. Tanba ne'e maka dokumentu administrativu buat hotu-hotu husi eskola enkamiña ba edukasaun munisípiu loos ona, i edukasaun munisípiu mós submete fila fali ba autoridade munisípiu Dili, prontu ona hein para atu asina spesimen para atu foti osan. Ne'ebé ami hein. Maibé sentru, maioria sentru balun sira implementa ona merenda eskola loron dahuluk horisehik. Ida-ne'e ami sei hein. Ohin mós ha'u cek hela ba EJP, EJP daudaun ne'e iha hela edukasaun munisípiu Dili, sira mós sei hein. Bainhira maka bele transfer osan ne'e ba konta bankária EBC nian para atu bele foti. Entaun, por ezemplu, ohin foti, aban bele implementa, aban foti, bainhira bele implementa. Ai, ya. Normalmente katak nia satu semestre ne'e la'o fulan tolu-tolu. Depende ba orsamentu ne'ebé alokadu ba fulan rua ka fulan tolu. Maibé standar ne'e, i tarde liu maka fulan tolu. Depois fulan tolu hotu, sira hatama hotu relatóriu, depois mak prosesu fila fali ba fulan tuirmai. Nune'e de'it to'o novembru, dezembru la iha merenda eskola. Totál osan ida-ne'e maka ha'u bele hatete katak uluk diretór eskola bele hatene, tanba diretamente eskola maka jere. Agora ne'e EJP. EJP ne'e katak ekipa jestaun merenda eskola. Ne'e diretamente forma husi autoridade munisípiu Dili, iha Ministériu Estatál ne'e okos, ne'ebé eskola só koopera de'it. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.